Akory alabatsika jiaby mbola tsara. Wassalamu alaikum warahmatullah. Tonga amin'ny fotoagna ifampikoragnesagna zay teto moa nivolagna hoe zegny titriky mety midriky karaha nataon'ny zandrilahy nidriky tamin'ny heriandra igny. Nikoragna raha telo atsika niany tamin'igny faraparan'ny heriandra igny. Raha telo koragnetsika fotony mafana ny toedrara eo anivondreo manamboninahitry. Ataontsika hoe manamboninahitry nefa tsy zakandreo le haitry ndroloaviny lohandreo, tsy voalanjan'ny sorokondreo le haitry lanjendreo. Raha manamboninahitry reto indrindra ao amin'ny OMI na ny hôpital militaire à Gérarobika, tsy niany tsy nomaly nisy raha maloto vorery anareo ao amin'ny manamboninahitry. Vorery anareo fotony baka aminareo ipirany kolokolo be indrindra eto Madagasikara. Zegny antseniko voalohany mahavorery anareo ao amin'ny manamboninahitry. Vorery koa anareo fotony ino? Anareo ao amin'ny mpitandro ny filaminagna agnisany ary tafiditra agnatin'le 3 premier eto Madagasikara manitsika lalagna, magnambany lalagna. Donc mazava ho azy i rahalahy zokilahy colonel Patrick alakotsigna aminao manamboninahitra igny olo eky manamboninahitra parce que izy nagnaboaka ny marigny lohany voninahitra amin'ny sorokonany ary voalohany voninahitra tampon-dohanany. Antsika samby 5 étoiles tandrema. Ya. Donc anareo manamboninahitry tafibahoaka maramila tafitry sy ny polisy sy ny zandary reto, anareo magnadio tegna fa anareo maloto, anareo voalohany vorery maloto. Raha koa fa maloto zay boka amin'ny avaratra igny vorery. Anareo voalohany vorery a Madagasikara eto. Ny maramila, ny mpitandro filaminana, ary surtout ny gendarme. Anareo gendarme aloha tamin'ny taogno tena nareo ratsy fipetraka parce que le manamboninahitry nareo namorery anareo. Fotony manamboninahitry nino pesosy. Reo tsisy vola koragna endreo ko tsy pesosy. Ireo ny tegna mpandika lalagna ary mpagambany lalagna. Niany ireo voa tatra ny marigny. Reo tsy lalagna tiandreo bokandreo lalagna zegny hoe oh azabadoigna zay fa samy mahay mamaky, samy baccalauréat o za, samy mahay taratasy fa filière tsy mirana. Lalagna io samby nianatra atsika. Tsisy lalagna ke oh ty lalagna Fulany, ty lalagna Rayane, ty lalagna Rajojo, ty lalagna Ravatomanga. Lalagna araiky fonin'olo jiaby. Lalagna io koa tsisy tompony fa samy managna nany, tsy mbony gadra Sarkozy, tsy mbony gadra Fulany, tsy mbony gadra Rayane, tsy mbony gadrenareo ro mpagnano gazety jiaby ro mbo avy agny atsika baka io. Fa niananareo tatra marigny, niananareo voadoeky amin'ny marigny, tsy tantinareo de mamorogno lalagna nareo. Teto raha tsy diso zao voatraka raiky horonam-peo igny. Ingay Tonika Roberto izy io baka fa tsy entany misy tsara masaky mody atoliara agnano izy rôle baka io na ino tsy mody atoliara anao hitanao izy. Nisy fandaharagna tsy tadisiko izy igny taogno firy fa fandaharagna io inga Tonika Roberto tao
ary ny Viva radio Viva nanaovany fandaharagna io hoe tam'roa ny taky ny Josy Tandalabe les députés 73 députés nagnano fandaharagna izy tao amin'ny radio Viva. Mbo tsy akaraiko zegny bagniraka ry namagna ao amin'ny Viva za hoe alefasa aminareo aminaka io vidéo io de publieko alefako ao amin'ny Facebook ao indraiky niany fo atsika vita baketo io sur azafazoko publieko koragna nataonao Roberto Tinoco taminareo nagnano fahaizanareo 73 député nitaky raha nitianareo nitakigny naheny volagna anao tam'izegny tam'reto manamboninahitry voriry reto tam'reto tiako mpitandro filaminagna voriry reto fotony nino corrompu grave ni ministre ni député ni sénateur président Fokontany jiaby corrompu ni direction bureau panjakagna jiaby corrompu fanareo amin'ny mpitandro filaminagna record tsy hitako ino mampitandro filaminagna anareo beko agnifagnanareo 500 millions agnifanareo 5 millions 250 millions andeha amonoanareo vahoaka tsarova fa mivady amanjanaka anareo ne miegny-mbahoaka zanaka anareo ne mianatra iny amin'ny école-mbahoaka apetrako fagnontaniagna amin'ny eritreritrinareo milaza fa hoe managna voninahitry ahitry manira tapondoha ndraiky amin'ny sorokonareo io hoe raha ataonareo amin'ny zanak'olo amin'ny vadin'olo io ma ataon'olo amin'ny zanakanareo amin'ny vadinareo ena anivom-bahoaka ino koa lalagna andeha boaka anareo saria soja mba barabaka zay valiabaka anareo jiaby lany fagnahy sa tsy général tsy niboaka ny volagna na helalagna tapre raha nataony raha lazoko be docteur Patrick Tamsirarobiky fa lerany raha jiaby iny koa tsy niboaka anareo tsy raha niboaka nagnino anareo koa olo madio za poseko ane question zegny mamalia anareo généraux masaky mamaly nagnino raha jiaby io koa tsisy nagnino anareo tsy nagnazavo fa nareo niambigny raha fa niboaka fa niboely io anareo fa hoe amono motra anareo ma asanareo ma pompier anareo karaha généraux 2009 2002 namono olo anareo o fagnovagna kina ino tsy magnova anareo fagnovagna fitifiragna vahoaka mitakiny marigny vahoaka tifirigny milahatra amin'ny marigny vahoaka raragna normaly nareo samy anareo to fa leo kajo matao miboaka raha jiaby regny kajo rô mitebiteby rô miady saigny rô hoe zanakandreo vadindreo babandreo dadilaindreo miegny miaraka amin'ny vahoaka nefa nanareo samby anareo mifampisitriky dalagna voriry agnaran'zegny zany volagna anareo matetiky io 5 étoiles nareo io tsy lohan'ny kabesonareo fa ndesinareo io 5 étoiles nareo io tsy lohan'ny sorokonareo fa raha lanjainareo ndao milanjazo maty maiky désarmé fa tsy mamango midémissioniava anareo izy le raiky ry baka tsika baka baka mbo agnavatra igny koa baka tsy mety janga koa baka fa docteur psychologue jiaby fa lany hevitra aminany baka tsika magnavatra zay vahoaka zao zay fa tsy tia lalanareo ne nde nino menasy ataonareo zay nde nino volagna andeha blablabla nareo aty gauche à droite nareo ne mety mandeha ma ino koa nareo généraux reo tsy mandeha agny amin'ny télévision russe
bomba karaha nandeha tagny vola fa Madagasikara milamina. Doko anareo mandeha agny, mandehana koa agny amin'ny télévision russe karaha io baka anareo chef reto mandeha amin'ny télévision russe, reto député-nay reto manonga amin'ny TVM mandehana. Ndako mandeha amin'ny TV russe mandamo magnazava koa amin'ny France 24 fa anareo vorery. Les généraux, les officiers, mpitandro filamina aretigna araiky anareo jiaby. Eto tsisy filandra ihany. Baka anareo koa zay la vahoaky. Aleonay lavitra zay tsisy mpitandro filamina, zay me milamina zay samby vahoaka. Fa fisianareo ne mampikorontagna firenena. Ny fitsangananareo no mpesoasy tampiny vavanareo ndraiky sofinanareo ndraiky fitombenanareo mampikorontagna firenena. Fa tsy vahoaka ty korontagna, raha ataonareo no mampikorontagna. Provocation raha ataonareo. Fotony raha vatomanga maloto agnatin'izy ty de mitsangana anareo jiaby karaha nataonareo tamin'ny Makotipa igny, anareo jiaby mitsangana. Fa leran'ny vahoaka voaraha, vahoaka maty, vahoaka voaentaka, avoanino anareo jiaby gomerona. Fanaoko anareo raha navoanareo io, ary ampiene miaraka amine ary miaraka zay jiaby amin'igny kolonely igny. Tianay raha nataon'igny atsapanareo fa misy raha tsy manjary ao. Aza batoegna vahoaka. Koa fa tsy leonareo raha andesinareo misorokonareo tratranareo milohanareo mikabesonareo io, adosoa miala. Anareo maforcegna hipetraka io. Anareo koa tsy forcegna hipetraka io e. Fa saika za ribribegna. Lalagna n'olo jiaby anareo koa fa nagnara maloto kakazo. Ndo mihina ary miaraka amin'ny marobe ao. Io président nareo karaha fa nagnamboatra prison manara-penitra. Aleo nareo ampidiry ao raha vatomanga, ampidiry ao nareo jiaby ministre ny défense, chefny kolokolo jiaby regny. Azovy tsy mahera an'izao tontolo zao, erisetra force ataondrano raha vatomanga zay. Abokako anareo baka io sambako nahita, tsy haiko e nareo tagny nety nahita, fa za personnellement sambako nahita hoe raha vatomanga nagnano droit de réponse amin'ny zokila colonel Patrick. Zoma hainao raha vatomanga raha ataonao tsy manjary, nagnapitragna cocktail molotov tagnanao, tragnonao pardon 67 nikemikemiko fitombenanao, nagnapitragna cocktail molotov paky gauche à droite, anareo jiaby nikemikemiko karaha koa milagnatody. Anareo karaha nivolagna anareo matanjaka, anareo karaha nivolagna anareo hoe ibomba anareo igny karaha nivolagna fa tsisy vahoaka mandresy maramila. Na ino anareo mikemikemiko? Reo jiaby koa tsisy mandran-tragno e. Reo hitanareo io tsisy masaky mandran-tragnondreo. Raha vatomanga baka igny karaha ako lahy tsisy rova igny, niany ary afaka mare ary marandraigny aty matsagna aty. Anao karaha volanao matanjaka, na ino anao milefa? Zay koa nivolagna teto e, kasa milefa, zay koa tsy milefa e. Zay eto marandraigny matsagna zay fa ny bureau-nay eto, assemblement-nay eto. Magnanaova karaha zay baka. Bobokako anareo vahoaka baka io ino déclaration ary droit de réponse. Raha vatomanga valia zay he, mivoleza anao fandravanao tany amin'ny Ambariobe ao io, fandravanao fanagnan'olo be ny Ambariobe. Raha ataonareo ndraiky Leongo io mbaranareo tsy hain'olo, fandroaka masiaka anao ne Leonge. Totoinao madinika amin'izay ry député ny Ambariobe ndraiky ry maire-nay sy ny firongony.
ny ananao volaina amy raha tsy manjary nataonao ka anao magnadio tegna. Anao karaha servety ny say anao tompony. Anao seky fa mbola servety maloto na moranao tegna, dikan'izay anao maloto raha vatomanga. Boboka koa nareo baka io, boboka koa nareo ke zegny atoza vola aboaka koa nareo jiaby baka io lotondreto fitondragna reto. Même io raha Jojo Toto io agnisan'ny voalohany maloto io. Maro baka nareo ny mal nagnotany karaha koa réaction anao zoko be tamin'ny kabariny raha Jojo Toto. Za tsisy le tantandrigny izy parce que nagnino andeha avandy io raha Jojo ny tragnony vandy sady lapany vandy, record mondial. Tsy megnatra izy. Aleoko lavitra zany za match ny Marseille moaly mba faiko même izy match nul fa zay tsy risy. Za tsisy le tantandrigny raha Jojo fotony olo avandy foto abako baka za koa fa nahita fa le mpagnano gazety ty miora ty nitondra fandaragna ny raha Jojo za fa nivolana taminareo teto mbola bonheur nefa gabaro miora koa amy TVM ndraiky amin'ny RN moa tsisy journaliste koa tsy miora ata mandrora ndrefa oaka fofa kajo miza sorany mioranao io. Anao fa ty za sorany miora fa tsara aby nino ambadiky nareo ndraiky miora. Tsy mahay mpagnano gazety koa tsy miora. Olo fa mahera joelona limité nareo mpagnano gazety ny TVM ndraiky RNM koa fa gnano conférence de presse limité nareo. Aminaka olo karary miora rehetra tsy mpagnano gazety. Mpagnano gazety zay tsy afody vava. Idiratsika boka io resaka fagnanaovana gazety fa misy araiky mikapokapoky zay boka karaha kapoaka mora basanany tseny. Za fa nivolagna bonheur teto ny moaly nefa maly tsisy raha pare zany za match. Za boko 2h tsaky 3h du matin zegny zany za basket ny NBA 4h du matin za nandry alhamdoulilah zany fô fa za tsy andeha andany andro amin'olo daba karaha reo. Anareo karaha malalaka amin'ny fampanaovana asan gazety. Tsisy mpagnano gazety moa Madagasikara efa ambara zay boka aboka io za fa nagnapo boka fa nihaiko za teto fa namaly anareo za tsy moasy fa cerveau za misy. Raha Jojo miaraka izy magnano pareky fa haiko raha andeha ataony. Déjà izy mandeha bizarre tsy haiko zao handicapé physique fa za remarqué nareo izy koa izy mamindra bizarre be zay izy mamindra karaha robot. Tsy haiko zo robocop tsy haiko zo nino vraiment bizarre izy mamindra. Za tsy maintsy robocop sa ino déjà boka fagnaranazy izy nataotsika igny Roman. Fa izy mamindra misy handicapé physique izy amy pienany eo misy araiky tsampy fa tsy haiko na gauche na droite. Normal amizay izy misy maladie mentale. Tsy segnatra izy hoe zanako aniny nianatra resaka tourisme. Raha Jojo Toto mba notania zanakanao kony mba ino raha heny mikasiky Madagasikara.
mba notania ndrenao babany to tsy mahay resaka mikasika Madagasikara. Zanako nianatra momba ny tourisme, dadilanao nianatra momba tourisme oui. Zanakanao nianatra momba tourisme, mivanga diplôme karanao babany. Za nanontany ny rensegneko amy l'école nianarany ry zanakanao jiaby, ro zanakanao ro bado karanao amy l'école misy roaigny, bado ro io. Inona marandreo tsy haiko sasantay ouais, on dirait qu'ils sont pas le fils de président mais ils sont nuls. Oh, non sérieux soja marigny raha volako aminao zay soja, za baka le randrajoela mamindra misy araiky amy vitinany aroe io tsy complet, nde izy mamindra ndraiky tagna anao koa baka mamindra soja, izy koa vitinao gauche nandeha loha dikan'izay tagnanao droite mandeha, izy koa vitinao droite mandeha loha dikan'izay tagnanao gauche mandeha. Fa ninany bizarre be zay fa le vahono, tsy hainao gauche tsy hainao droite, Robocop i romany boko izy karaha asitrin'izay tsapikilana zavanareo tsara raha zay, zava tsara be izy mamindra ndraiky patalogno milefa ranonany igny. Ke izy io fo ary zanany mianatra momba ny tourisme. Oh, mba malala megnatra anao nga. Depuis 2009 anao tsisy hiainatra, ny any 2025 16 ans anao tsisy hiainatra raha Jojo. Za mahita boko za mahay tsy haiko mahay resaka tourisme plus que zanakanao io. Za mahita za mahay ary anagna confiance le zaza koa resaka tourisme plus que zanakanao io, boko izy mahay tantarany Madagasikara resaka tourisme. Fa zanakanao nino hainy resaka tourisme a Madagasikara? Andivarotry tandrazana oui karanao babany, zegny raha haindro. Za koa nanomina agnarany tanana raiky a Madagasikara tsy hainy zanakanao tam'izay ndray izy mizava Google, tsy hainy. Ambanao andia volagna aminay zanako nianatra momba ny tourisme. Tourisme nino? Ndre zanakanao koa nalatsaka la piscine ary tsisy boevo vato joby blouk latsako bonjour mon frère. Ino raha iny zanakanao, nino bado karanao babany, nul karaha reniny. Même zanakanao mahay resaka adiny tourisme, ataotsika soi-disant, nino idirany agnatin'ny fitondragna? Izy ma ministre ny tourisme sa izy DG ny tourisme? Andeha andavotro andafo Madagasikara oui, zay anangananao zanakanao eo agnano marifelagna karanao taova aminay any baka zay ne miambigna anareo. Zay koa miambigna anareo taova aminay avaratra agny raha ataonareo io fa mandady ny trambo. Ary za magnambaranao raha Jojo, ndeninao zanakanao mbola nandeha nianatra amin'ny Ambarobe io, tsy haiko teraka niany fa mahay volagna italien karaha migaka rano. La magnana la padagiana mongiana buongiorno midonao amin'ny Ambarobe io tsisy tsy haiko nandeha université ny italien ko amin'ny Ambarobe io volagna eny zanakanay Ambarobe io tsy hainy zanakanao. Koa koragna tourisme nde tsy haiko tsy nandeha nianatra université amin'ny Ambarobe io mbola sako ifegna vola pariazy ndraiky anao rajoela tsy maresy zanakanao. Fa tsy niany zay ndeha badoenao oh zanako nianatra momba ny tourisme, ninay teraka fa nahay
ninao mbola nalefa nianatra fa neteraka fanahe. Donc 9 mois izy nianatra tagnaty kibony reniny, izy miboakaboaka izy fanahe. Anao koa tia vahoaka, matsapa anao fa vahoaka tokony sauvenao, regny zaza mahay regny tokony namenao place, regny tokony kolokoloenao, tokony zahavanao. Fa ninao anao ne raha zozo za fa maranao raha volaniko aminao ty fa anao rasiste. Andry Nirina Rajoello, anao rasiste. Tianao tsy tianao volagna zegny aboakako niany. Izy koa fa zanakan'olo mitariposy, mpitondra bajaty, mpandafo pakopako wala mpandafo brochette aminay agny, ndraiky nijirenao, ndraiky nizahavanao, regny zaza regny manam-pahaizana. Plus que zanakanao mivanga diplôme karaha anao babany mivanga trophée io. Azovy ndraiky nizahatsaiky regny amin'ny faritry magnodidiny jiaby Madagasikara io, maro zaza manam-pahaizana. Ndraiky nizahanareo contraire, poretinareo, adikinareo. Tsy andeha lavitra atsika, le zalahy ô igny Ambilobe ô igny nagnamboatra lakavilo igny, ny raha nataonareo izy sakisakananareo raha heny jiaby. Olekirigny olo tokony asandratra ampaningegna, non potehinareo parce que mahay mandilitra zanakanareo. Mialatsigny za baka tsy alatsigny. Olo magnambady za tsy mamango aminakabaka, olo magnambaka vahoaka tsy mamango aminaka. Tsisy andra za tsy miaro vahoaka, ary tsisy andra za tsy miegny ndraiky vahoaka. Fa za tsy karaha anao raha zozo, bokoa za tsy karaha anareo mpiaradia aminao reto magnambany vahoaka reto, tsy senatra. Io volaniko aminareo ni anareo koa lany andra tandrigny izay. Za ndao baka zavanareo taux de participation olony tandrigny TVM nomaly na Viva tiako zao vous êtes télévision relais direct émission nazy nomaly. Je crois même pas qu'il n'a 2 millions ou 3 millions population jamais de la vie. Parce que olo fa tsy mijery anao, za karaha ataonao en place nao hoe population fa tsy mijery za président république, za fa démissionne. Ça fait une démission. Hitanao ça. Bientôt ça vaut 60 ans. En France, napiagna les 64 ans olo retraite. Nakana l'école loa. Parce que za tina volan'ny retraite naka, za tina ngovy naka. Zegny mampa retraite za jo. Za même retraite, ambarako anao raha Jojo, directeur général naka misy moment mikaiky za Sokobe, reo boka mikaiky za tonton, ampiasagna anay boka mikaiky za tonton, tu peux passer au bureau? Ben oui, je passe. Reo magnontany za karakory ty karaha, za magnambara, za mbola mandeha sur terrain, même za mbola retraite. Parce que besoin de moi. Za tsy miasa, fa za magnambara, ty atao karaha ty. Za fa napetraka retraite naka. Droit naka mangala retraite naka avant. Fotony za koa ngala retraite naka 64 ans zegny. Asa niany za napetraka dossier mare za poitry azovina retraiteko. Azonao. Za tsy nivanga diplôme karaha anao. Wala za tsy nivanga diplôme karaha zanakanao. Niany, zanako anie nianatra momba ny tourisme. Tourisme nino hoe ny zanakanao? Ibady karaha anao koa mboka, nilo karaha mamandroko. Ke zegny. Za tsisy réaction, tsisy raha mbarako anareo vahoaka, koa kabary nataony ngiahy raha Jojo. Koa za igny fa niporoporeto karaha ty. Corbeille. Ciao.
Abaka eo, oui c'est vrai frère, abaka eo ne ty le problème, tsy hoe le problème fa ro magnano olo tsisy jery zo mandeha atao forcé olo anditandregnanareo, bloqué-ndreo commentaire jiaby, na atary amin'ny cheveux maïsy na tato amin'ny razozo toto na reto généraux tsy rojo koa bloque commentaire jiaby zay tsy mijery nde bloqué nareo amin'ny prétador nareo tragnonareo zay tsy mijery fa zay vahoaka zay fa tsy mila nareo miala eo fo anareo ho avy an'izy ty générique iny fa nivolagna ne vaky barage na ino mangororo na ino bloqué na raha jiaby nareo karaha magnano nareo matanjaka interview na soi-disant hoe ino boka tsy interview fa ino edy raha ndeha volaniko raha natao normal tsy haiko nde agnarany raha natao normal tsy haiko raha ndeha ataoko agnarany conférence de presse tsy karaha iny conférence de presse blablabla de presse donc zegny ataoko agnarany blabla de presse no fa vozoanao volagna andeha ataony vahoaka aminao or anao forcé vahoaka andeha amin'ny tvm tsy haiko viva tsy haiko free tsy haiko nino bloqué nareo commentaire ka zegny anareo tompiny to fa matsapa fa anareo tsisy valeur nareo fa ry ambany semeliny kiraro sady tsy sasagna ny tsy fafagna io ne raha volaniko aminareo vahoaka nde marero zao nde mangy anareo nde tandregny hoe ambila arô avy anareo tava velo tegnanareo sambora tsoronareo andesa goronareo ndo kapako arô ndo tapaka kao ndo kapagna ty alanareo diova fa ro io ro fa tsisy raha drakitra agnaty vilagny ro zo miady fahignana ro samby ro kony miady noho nino noho ny reto mpitandro filaminagna vorery reto raha ataondreo iny vorery mandrora matsinagny baka rozo zay baka olo vorery mandrora amin'ny agninazy tompiny boko amizay magnasary généraux sa araiky iny baka adiniko baka agnaranany saody rayano généraly zay mamijery anao ndreno azovy c'est pas ça le problème. Libérer Madagascar habitat fédéraly anareo koa masaky fa zay tsy mijery présentation nareo on s'en fout. Généraux du salon anareo namiagna grade pour rien karaha raha rajoely tsy haiko nino guerre nataony tsy haiko nino service militaire nataony ary général maréchal nino anao maréchal mpandafy tandrazana sa maréchal racisme hoy zay le racisme taloha hainao dikan'igny tso tsy hainao dikan'igny rajoely anao tokony miditra agnatin'ny club-ndreo igny taiky mpianatra poretinao andevozonao abadoenao anao boko mile rehefa zanako nianatra dadilanao nianatra oui idrika tsika allo za tikika tsindrika allo tsenky za tikika idrika za maïs cheveux maïs oh maïs Tsarabango Maradona ministre en culture et communication amapagnano gazety zany moaly ny tandregny izy tamoron-dava tandregnesanareo izy tamoron-dava izy tamoron-dava izy tsy nyroleera izy tsy nyroleera tamoron-dava tam micro fa lera izy bureau hany ama ministre izy ao le hany ekazonenareo ane fa izy tamoron-dava nda tandregnesanareo kabarinazy tamoron-dava tagny tsisy role azala madame Maradona anao zala mampitekika za anao franchement
Non, anao madame Maradona, anao kaza miala amin'ny placenao io fa perte zay mpagnano gazety anao koa miala io tsisy mpiaro zay. Non, izy tamorondava volagno aminareo zany tandregny tsisy le roue le air fa izy ampironana raha anareo io fanatenenanareo foana i zavatrio purée ampinetsy. Za madame mitokika aminao tegna mitokika aminao za monsieur vieux maïs. Non, tandrisa atsika jiaby boka nahita izy tamorondava igny. Mahagaga zoa anareo no miroleera sa le micro arakaraka micro ampiasainareo mampiroleera anareo io question apetrako. Non, marigny raha volagny soja no taniesa boka izy tamorondava igny izy mifamatra mipaka tany hoe fa nijotso 113 ny asa fanaovana gazety Madagasikara. Aiaiaiaia micro nazy ny Maradona tsy mampiroleera. Non, franchement anao madame mampitokiky zanao franchement heureusement anao napetraka rajoely io fa anao koa tsy napetraka anteo za tsy kitorana. Le remise bureau volako aminareo le R tsy maintsy eo foana le R fa izy tamorondava zala zala mbany tandregny en tant que za journaliste hoe i raha ndivolagny ministre pokopokony tsisy journaliste micro-nareo igny mandroboka feon'ny ministre anareo vorako miasa anareo micro-nareo igny parce que micro-nareo tsy miroler manjary tsy miroler amizay ministre ane ataova fanagnadediagna micro igny madame le ministre fa tsy normal micro nazy nao ny moaly eo boka asan'ny ministre nety boka fagnadiadiagna ministre mifanadiadiagna izy eo fo ary andikorontagna RSF RSF sans frontière andikorotagninao enao tseky madikany sans frontière zegny Maradona enao tseky le mot hoe sans frontière za tsy angala le R aloha tsy aleko fa le SF sans frontière. Sa anao andeha hagnano concours ndraiky rajoel rajoel mako magnadiso chiffre boakany banque mondiale ka ianao re Maradona andiady chiffre naboakany RSF aza atao an'izany neny anareo la queue madame ministre raha jiaby tantagninareo rango anareo navy teo ndraiky niana marekiama la queue nareo la queue anao koa tsy matoky le chiffre le 113 ty misy raha vitsivitsy agnotaniako anao ngatako aminao ambaraze resaka journalisme. Il m'a commencé tellement no mampitokiky za loatra autocensure zegny misy a Madagasikara madame ministre autocensure io misy a Madagasikara fitondragna ty anao ndrendehiendregny iny raha volagninao amy rajoelagny na nde volagninao amy raha vatomanga autocensure misy a Madagasikara ambarako anao izy ambilanareo tsenky le R aloha fa rehefa aveo tsika mikolagna le R anao koa un vrai na une vraie tianao ministre ny communication magnotany anao zany madame ministre rango anao navy eo mba impiry anao nasaky ny volagna hoe
hiady karamany journaliste mba mbarazako ny araiky atsiniky zay mba impiry anao madame Maradona cheveux maïs na saky niady karamany journaliste araiky zay faroe mba valia za ola aminao anao koa tsy mahavaly za dikan'izay anao sipozy ao agnatrakanao mba ombiagna anareo fitondragna mba nikoragna ampagnano gazety samby hafa mpagnano gazety voabekonareo io kainareo karaha ny moaly nataony radiojo toto tsy me disky kotsika yamba miora koa satrokajo koa miora ty mandeha ry io koa donc mba io volako aminareo misy raha tsy mazava o koa fa raha zao io tsy maintsy miora io tandremanao mialy misy adversaire anao mialy misy raha tsy mazava io ndre ieta misy raha zao tsy maintsy miora fo io poser question aminao Maradona ministre ny communication mba hainao mafiry ny isaka ny journaliste tena izy a Madagasikara mba azovy journaliste ny sakinao nitendregna hoe mba hagnano karaha zegny anareo isaka anareo mandeha na ivelany na faritany na ny district le journaliste voabekonareo voafodinareo vava heureusement reto journaliste miaraka aminay reto tsy voataonareo zegny donc tianao tsy tianao auto censure zegny raha ataonareo mpagnano gazety ny Madagasikara afodinareo vava amin'ny mpagnano gazety heureusement ny mpagnano antsoratra tsy voasifodinareo vava parce que reo mpanoratra fa reo koa blablabla karaha zay blablabla journaliste ity zay ohatry zay boka anao ka za magnontany za koa Tananarivo tao za fa elana fodindreo vava fa za tsy voafodindreo vava abokoa za tsy sandra Zagnahary ndraiky razagna anaka mamody vavanaka fa tsy anareo fatelo nambarako anao tetany anao koa un vrai ministre de la culture et des communications aboagadrany politiky indrindra reto journaliste reto tsy sakinao nikoragnesina izy igny tamorindava azonao tsy nasianao blé ndre eau de javel ndre voaliny fe koragnan'ireo journaliste gadrenareo tsy atao tribunal tsy atao nino telo zay faefatra izokony tsy le resaka anareo amin'ny blabla reto journaliste reto ne mahavy anareo ny PC na avy anareo même mijotso voalohany politique faharoe social ary indrindra communication sakananareo raha telo reo sakananareo mpagnano gazety tam'izay nagnano gazety tam'izay journaliste zay tsisy raha nanakanagna zay malalaka zegny nahavy 2002 raha tsiraka nagniraka ko tito hoe iagna mpagnano gazety lehilahy ty Dr Jack na ezany maro za tam'zegny tamy faritra za tsy nilefa ho zamina parce que za tsiratsiraka nivanga diplôme journaliste naka fa za tompony jiry nazaka nazahoako diplôme journaliste fa za tsy misolelaka karaha anao madame le ministre ary andeha fagnadiadiagna RSF anao mazovy anao koa fa nijotsy 113 be io point niala
dikan'izegny tsy fahaizanao mitantagna ny asan'ny communication. Fadimy masaky mifamatra anao, tsy hoe za ndeha nognona agnaran'olobenao fa babanao ne journaliste, ex-journaliste babanao, Madame Maradona, haiko loatra. Nanakory nataony tamin'izy journaliste? Magnino tsy sakinao nambara? Ry fera Kotomaro regny mbola velogno ry, ho ela velogno anao zokilahy. Motsoko satroko anao, ry fera Kotomaro. Regny nampiofagna nampianatra za, ry Samira Benreny efa lasa koraza, ry Gilbert Randratovo efa lasa koraza, regny prof nakaza nagnano journaliste, tsotreno. Regny tsara nafody vava zegny. Ndre ro mikoragna fasafasany ratsiraka, tsara nisy ke hoe ty limite ny question. Magnontany anao, za tsy hoe fregnak'olo, Zandrilahy, Joelson Paulin, mpagnano gazety Ningay Sirtis Sambrano, agnontany izy ndona tanebaka, mbola mpagnano gazety izy io. 2 fois paix à son âme, amary aman-dreny Jagnotsoako satroko, Zafelbert, 2 fois nafitam-banja, fasafasa ndraiky za. Teo tamin'ny hôtel Coco teto tafaviany. Miaraka Zafelbert izy mahita zay sy fa maty koa niany azony zalaty e. Tam'zegny garde du corps nazy Momo. Nambarany Momo za aza vonenao amin'ny question za la président non tsisy zegny. Feom-bahoaka feon'ny feritreretako. Zay raha mampitaregny vahoaka tsy maintsy agnontaniako président. Zegny ny mpagnano gazety fa tsy limitenaro. Maheza paix à son âme nagnatsoko satroko teo zafy. 2 fois izy navy taminay tasambarano teo, za mbola mpagnano gazety teo. Fa navy koa zalahy ty andeha mpijaly za koa inga ty ndraiky question e. Ben oui c'est vrai. Izy miaraka izy mivolagna ABCD za fa mandatsika CEFG. Fa tsy andeha limitenaro afodina aia zalahy ry miora question 2 secondes. Radio ela 30 minutes. Zegny mpagnano gazety. Zegny atsiny tokony fahalalagna ambelanao ho an'ny reto mpagnano gazety reto Madamo Maradona. Aza tampenanaro vava ro aboko ka aza atao limite de question zegny. Fa tsota, za nambaranao koa. Mba himbiagna moa vahanao, apetrakanao io modulation de fréquence na hoe fréquence modulation io FM hoatsika. Mba hiparitaka eraky ny Madagasikara. Nde larignao ely io fo, ely larignao io. Radio Saint-Denis, anao mandeha Saint-Paul, anao marigny. Radio Saint-Paul, anao mandeha aia ino koa tanàna mety anareo alarigno? Saint-Gilles-le-Bain, anao marigny Radio Saint-Paul. Mayotte la même chose. Donc tania Thierry Makliki, tompony Radio Diany Mayotte. Zany asa to. Zany asa to amin'ny Radio Diany io. Technicien, animateur, journaliste to. Ndao tania Radio Diany Thierry Makliki, maheza igny tompony io. Tam'izay mbola tsy eniky Radio Diany izy matanjaka be karaha io, zany asa to. Za voalohany nagnano fandaragna gasy ta Mayotte teo tam'izegny isaka talata hariva de 21h à minuit. Zay tsy nitapenam-bava. Diany Petite Terre, anao me Petite Terre io sa tsy hainao Mayotte?
ampianariko anao mahota aizanao fa zany asa teo 15 ans za teo Diany apamanjy misy izy tam'zegny io Sandravoangy io quartier nisy radio Diany io anao mandeha agny am'tendrony avaratra amy Tamboro agny Akombany agny Sada agny Kanikely jiaby agny Sirongy jiaby agny anao maregny radio Diany modulation de fréquence fakazasakana zegny raha tokony ataonareo liberté de express de liberté de presse fa atsika zao fagnatiny tontolo ny fahalalagna taloha olo mivolagna madame Maradona hoe zay tsy mahay taratasy de tsy hay fandrosoagna fa zao olo mivolagna zay tsy malala teknôlôjia tsy malala fandrosoagna radio télévision ho hitan'izao tontolo zao ho hitan'ny Madagasikara reny vohitra fa zay tsy forcenareo de za TV montraka anareo ndraiky RN montraka anareo io tampoko anao mitandregny izy am'faritry karaha mitandregny radio Mozambique ndry dadilaty aloha amin'ny ampondina omby hely izy boko regninao anao mitandregny Samangoana reny anao mivolagna zay misy cyclone sa misy nino amy radio pondina omby ry dadilahy fa mazy anao dadin'olo fa mikaiky masaka kony andro manintsy ambesatsiniky mbola mangala taviny amin'ny radio Mozambique mikasosoko tamin'io boka mbola misy le hoe MW onde courte fa tsy agny vaha anao ko vrai ministre vaha fa tsy zay Star Times Canal Plus andeha vodinareo ny radio privé ny télévision privé zegny ny tianareo parce que ninareo biafinareo my Star Times ambelanareo my Canal Plus zegny anao mivolagna hoe malalaka ny asa fanaovana gazety afidia vavanao zegny edy niako mety aminao tsisy fanaovana gazety malalaka Madagasikara tsisy ko tsy olo agnilanareo mpagnano gazety voakaramanareo avoafodinareo vava eto za mitodika aminareo OGM présidente madame Monica mba iadiva zondreto mpanao gazety mpiaraka aminao nagnapetraka anao boka tsy napetraka ara-dalagna koa ny madame Monica présidente ny OGM fa anao raha napetraka amin'ny akory atao apitraha takia zonareo karamanareo mba hitovy jiaby mba hiakatra fa tsy karaha mavary masaka ataondronareo zay taloha ny mikarama tsara karaha mane koa fa ambanimbany anao fa ialana edy émission nao na anao président république fa tsy alefanay lanteny ataova aminay boka fa tsy zegny karaha mavary masaka zegny raha tokony ataonao madame Monica présidente ny OGM journaliste de Madagascar fa reo zandrikely ro mijaly ro ndre déplacement ro tsisy mbola maro zany asa tamikalizy maro manafo tamikalizy io mazonga io zay koa fa ndeha déplacement maro vai madiro valo Ambatoboeny nino mialatsigny aminao ray aman-dreny chefinay tam'izay pagesse zay mahazo indemnité mandeha zay mahazo volagny gazoaly mahazo volagny sakafo afa le indemnité de déplacement ne igny afa volagny sakafonay ndraiky volagny gazoalinay ndraiky tany andrianay avy an-tanimboanay fa zio masaka mivolagna zao vanareo mpagnano gazety ke managna raha zegny ko tsy ry zalahy reto mpitondra reto oui zegny raha tokony hiadivanareo OGM amy ministre ty tsara banque CV maïs ty fa tsy ho izy bla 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 bloquegna commentaire jiaby anareo mamevitra zany anano commentaire anay eto direct eto pa mitebika amy sarotronareo izy anareo mandoa fero tonga
tonga vasaigny razandrom-panao gazety zay firambarako anareo zay teo niala 25 ans nanaovako raha zay tonga vasaigny ry volanko nareo koa tefa matra ry zokilahy ray aman-dreny Rufin Rakotomaro nampianatra za ry ary mahaiza tsara be ry zandrilahy azovy araiky baka ampanifiagna igny avoe maro agny igny manjary anontany manjary fa igny mahaiza koa igny io Paulin Joelson Ambanja Sambrano mahaiza io ambary be baka tsy volaigny koatsy ry bebely tafara reto fotsy mahaiza nde manoratra tsendro ampivolaigny tsendro ampanoratagna tsendro ambilibe Diego Gnivorany vitsiny tsy mahaiza Madagascar surtout parce que j'en découvre Madagascar en tant que za mpagnano gazety ke Madame Maradona volagna farany ambarako anao gazety vaha journaliste vaha fampalalam-baovao vaha ambeloa alalaka ny modulation de fréquence na ny hoe FM ambela mamparitaka eraky ny Madagascar raha ely amaragnako izy resaka FM io mangotania anao Maradona tsy haiko na entany misy izy fa eko fo izy mbola agny ministre neta amizegny Betsimfira Fredo anontania Betsimfira Fredo inona ampifamaly zay mirala tamin'izy navy ny visité émetteur ny radio afaliagna ny asako Tambanja ny famaly zay mirala izy tamizay nampibegna radio FM na Stadiego adegna baka agnara radio FM na Stadiego ny famaly izy ministre zany famaly taminazy ninona ampifamaly zay mirala resaka puissance ny émetteur puissance ny émetteur anazy Tadiego miragna puissance ny émetteur ny radio afaliana Tambanja ina tadiaviny ngafy Betsimfira ary ajotsoa elo izy fréquence nareo monsieur le ministre ninaka koa jotsonao ninao koa jotsoa miragna ninaka fa sino ambilatsika samby eo samby 500 ka neroy nakaby afaka maximum le 500 ninantagny 500 maximum mikouvra zay ziska mahazo igny be raha manja jiaby igny mahazo ziska agnabo rano fasy ziska andoarano maro mandeha jiaby igny nosy be jiaby igny couvrenay tamizegny izy navy nagnano visite raha io ary hoe 2 minutes io izy en tant que za directeur technique nambarako non monsieur le ministre non ninao koa mijotso naka mijotso fa tant que ninao agnabo naka agnabo za tsy beko ny ministre za directeur technique da magnotany Betsimfira mbola velogno izy io baka amin'ny ary magaga baka amin'ny Nosimbary ary mahaiza igny ministre igny même anao koa tsy matoky mbola velogno agny mialatsigny tognoniko jiaby anareo ministre teo bako azovy ministre ty Mazaka Clermont anontania igny bako Mazaka Clermont mahaiza tsara be igny za tsy beko nareo ministre amin'ny asanaka jamais de la vie za mpagnano gazety nianatra nahe tsy nivanga diplôme asa journaliste donc za tsy beko ny ministre wala tsy beko ny président de la république amin'ny fiaignanaka amin'ny asanaka même zay tamin'ny Kalisto tsary nisy ministre nasaky mivolagna zay eto tamin'ny Kalisto RTK io Zokila Paul rasy manana Paulbert nagnano générique nay io voilà Top FM merci aminao baba Top FM Tadiego neny Betsimfira Fredo
ninazy mila micouvre jusqu'à mbilobe jusqu'à gnivorano ninay tsy mila nambarako taminany monsieur le ministre ao tsy mamango zegny kofa miparitaka 500 ninao 500 ne vol d'oiseau tsy haiko hainao na dikan'le 500 watt vol d'oiseau na tsy hainao koa. Ouais, je sais, haiko izy tsenky ho ela velogno agnabony tany anao monsieur le ministre be tsy mifira fa igny maheza igny mahazaka clairement maheza igny ko asa fanaovana gazety même resaka teknika za tsy nibekondregny bokoa za tsy resindregny amin'ny vavako parce que asanaka za tsy mibeko amin'ny asandrony fa za ndraiky tsy bekondro amin'ny asanaka ke body aminao za madame Maradona izy koa anao tsy mahatanty io chiffre 113 place ny asa fanaovana gazety a Madagasikara libéré jiaby libéré avy amin'ny hirany saya hoe libéré fa tsy anao mivolana ke ary andeha hagnano fagnadiadiagna angataka amin'ny RSF hoe aboafa ino mahatonga le chiffre 113 ndrenareo mba na 113 koa za RSF anareo nataoko tany feky gisitra alaikum salam parce que nareo magnambany mpagnano gazety io ne volaniko aminareo mpagnano gazety tsy ministre ny commande anareo fa nareo ny commande ministre karaha ataondreo reto député gogo reto exécutif mibaiko ny député mibaiko sénateur n'importe quoi vous êtes malade za député commandé ministre izy va ngoeko botte ampory tipoka ampory edy mahazo izy tsy ministre mibaiko za koa député jamais de la vie za ny fidiny vahoaka anao nommé par copain copine andibaiko za anao kaza miditra bureau naka wala kaza mandeha faritry misy za fa anao vitaiko edy oui za tsy karaha député sasany mandafy tanindrazana za tsy karaha député sasany mangalatra organe na mangalatra omby za tsy karaha député sasany vita lalagna zegny hoe magnano zegny hoe non vahoaka naka alohan'ny raha jiaby zegny vahoaka naka alohan'ny raha jiaby fa tsy vatategna naka donc mandini anao madame ministre anao koa mila bebe kokoa io resaka communication mikaie za io Facebook naka io malalaka messenger naka io malalaka zay tikaiky zay ty koragna aminaka tsara ny sakanako mety jiaby bonjour Jean-Dercy fa raha koa tsy mety amin'ny zoky be koa tsisy fentefany ara-dalagna maharavoravo vahoaka raha ataonareo zoky be tsy maintsy mitsanga miaro vahoaka ary miaraka amin'ny vahoaka vita atsika igny andeha mifaritra atsika lovilomitsika tsiniko machine parce que amin'ny faritry zo mafanapana koa miboaka tsy firarahigna vahoaka ozy aminareo reto député reto za fa nagnambaranareo avao vidy ampiesosy zo mambaranareo député neza raiky ambario be vao vidy ampiesosy ty le déjà baka 163 député adosiko vitsivitsy le miaraka aminay tsy agnatiny misy miaraka aminay baka ro io parce que ro io misy azahoane dossier dans amarebaka mibegna session ny assemblée nationale za teto fa nivolagna anao zandry raha olo ty za miambigny andegna boaka lalagna hafa koa boka anao resaka ny tany atsika eto ikoragna resaka ny tany hitandregny anao za hitandregny député neny ambario be za hoe
io fandravanareo taniny Ambario be io fandravanareo asindrazana ny aby reo aia fagnapitranareo ro io 2 mois nareo mivory raha olo deny hitandregny zay ary za magnaraka anareo de A à Z aza misy mipilaka ka aza misy mipalaka anareo fa nareo pala gauche à droite be mazava atsika diaby mahita agnatin'ny Facebook agny za tsy agnambara eky fa question fois apetrako amin'reto mpitondra reto indrindra za tsy de mipivolagna anao matetiky rahalahy Darkaoui député ny Sambarano be mazava fa tsy haiko zalahy député mba hoaka marigna anao managna olo be niteraka ve anao managna olo be niteza ve anao amy toedra raha misy amy Somia eritreretra 53 ans ro olo reto fa dio niasa tao namelo tegna tao domination namiagna ro tany asandro amy lomandro tegna niany gasy karaha ro navinagnan-devo ro manambotry migadra ro magnambanimbany ro monsieur le député Darkaoui miaino anao ny vahoaka amy toedra raha misy be mazava ny Sambarano amy Somia mba maromaro koa directeur Somia aiko teo fa za tsara nahita ke chef de ferme gasy karaha za andegnandevo za amy taninaka ray aman-dreny zany za sorany papa igny za matoky fa 70 za mahery izy igny 4 heures du matin andisamboriny nandeha nigadregna tsy nihina tsy nigaka 2 jours misy fanjakagna Sambarano sa tsisy marigna ane volandray mandreny araiky tandra araiky nalefako teto hoe tsisy olo be amin'ny avaratra agny tsisy olo be nde za matoky anao monsieur directeur ny ferme o io Somia io anao tsy niteraka Somia io fa nisy maro directeur haiko teo tsara ny nagnambanimbany mpiasa ny Somia fa niaina anao navy eo anao mila mandrava tany en plus mbo idiratsika koa le resaka latety parce que mbola tsy vita maliny latety ny Ambario be ro olo ro magnefa latety ny tany namiagna ro amy lomandro tegna no mila ravena ro izy boka raha ataony Ravatomanga Ambario be io député nay fody vava parce que complice araiky amy Ravatomanga zay Ambario be koa ny agnarany fo misy député fa nefa député nay gogoly tsisy ma député aia navy amy ranambarako amarero zao koma session ro tsara nataony député ny Ambario be ke hoe niatriky vahoaka indroeny vory ro fa ny telondroany di vory zio tsara 3 volanko aminareo député amy faritra avaratra mba azovy député tamy faritra avaratra nasaky niatriky vahoaka nagnatatotsy tamy vahoaka niaino vahoaka tsy diana tsy sava fitambarane jiaby sava pa zay tsisy olo be tsy hay Christian zay tsy olo be nay fa ela za mivola aminareo tsy hay Christian tsy olo tsika fa nareo gogoly miaraka amindreo koa baka mialatsiny aminao zandrilahy Darkaoui olo be andisamborinareo à 4 heures du matin ampidirinareo en prison anareo fa tsy magnatra koa ny zalahy président raha Jojo Toto zegny nataon'olonao zegny anao nivola fa hoe aloha vahoaka aloha tatsa aloha ny zao halalaka ao agnatraka anao aloha tandrignesantsika papaty
Ivani Samburu to Samsua Deva, Natsnagani, and Suku Lana. Ivani Samburu to Samsua Deva, Natsnagani, and Suku Lana Tabu. Nandishina to say, Rahul Chimalambola, Chimihina Zanatane, we understand. Eza because Ruchina Jimichina Sabona Kazi. In Narawan, Kadamatilla, the Humatin Tanga, Yitina, when the Ruputam Tananati, Sahiva, Lichiga V, Mazai, Yitu, Mazirfunu, Yuntica Buonetam Talu, Nanukuta 1970 mois de mai. Dimanche télévision, nan société, na vifa tane yala, vous avez tsungura ngune, sang malahinde, ichingane mari, omatan dilomane, kusena zana kanyanta, ayam university, chibohe, azusmene, po. Rawat, situn zahai, ididina chabune, mananpanarana zahai. À la première étape, en vie de 1970, qui a tiré vous, tout en attintanica, il a sempre spanarana, tamisi la fare, di pipa, ragazzi, donation, a fazer directeur amaro, um pandido, tudo mais, lá viu, gas cara de recu, e a de rei, o chefe de ferma, e a de recu, ó, não de gas. Sinaya de Sinaeva, Zandar, Nanabutuzi, Kam, 4 heures du matin. Informatique, on mérite. Les aides, il faut que nous matériels, dans la cotisation, dans la mise à caponage. Ils savent tout, ils n'ont pas de boulot. Quand ils savent, ça me califole, il y a un temps, il faut que nous, quand vite Alfred, a besoin de distribution, le vide du petit enfant, la race Kani, jusqu'à passer de la récréation. Si que une langava, il faut l'amener, l'enlever, c'est hectares na kati kijipa, na toki na mimi na juu. Aduko ni juxtaposition tanto l'era, l'ari sentiment, magnifique la tête de la 1982. Nangatili atade dimapukilento kinazai na lupai salitoka a société anarupa explicit c'est-à-dire jambo nananapen en cours d'appel mais c'est boka dit que nanambora yicho aris donas bakatami karatas bakatami menajna topo na meznaru ba si gada fatal na avion na lipatan na ngamen tribunal na mesma distrito, na mesma gendarme, na mesma topo, GW, na mesma amateur, utilité, que para de uma relação na vizinha com uma palestra, uma trilha família, submarino. Zegny raha nisy. Zegny anareo fitondragna amin'ny zavahoaka. Ndre nareo fitondragna jiaby io 1970 anareo tsy inginister so miafaty io talohan'izay so miafaty io ny fandimbin'ny directeur tsisy nankatra mitramy mpiasa afa-pony mpiasa ndrenao koa mandalo amin'igny lalagna mandeha an-tsampano igny tamin'ny fotoagna zay mbola nisy tranon'ny cadre amin'ny ilana droite no mandeha tsampano karaha cité de cadre regny niany 53 ans après niany anao navy ao chef de ferme so miamany babanao sa ny mamanao io na mia société ro 1970 ndenao chef de ferme io tsy nikiteraka société nagnamia ro io izy nazava volagna papa igny tsisy ke ty maso 5 hectares ty maso 10 hectares niragna zay jiaby nambarany niany zala tegna boaka anareo fitondragna ty fa tany tsisy fanjakagna Madagasikara za matoky volaniko za vaigny agnatiny
réseaux sociaux any zegny tsiniki nahita boko mandefa za amin'ny compte-naka mampalahelo zegny ane apetrako question hoe nateraka ny olombelogna anareo sa nateraka ny monstre sa nateraka ny Godzilla sa nateraka ny Gapa tsy vitan'zegny ro olo magnefa latety andeha tora karaha zegny za teto aneny koragny fa tsy voaefa nareo karaha mampiasa ny siramamy Ambaribe na ino ma tsy zarenareo amy zanakandreo Mbovelogno ndraiky babandreo Mbovelogno ngovony babandreo hoe bon amiagna 1 hectare nataony karaha nataony somiata amy 70 piasa ny siramamy Ambaribe non anareo samy ministre anareo samy copain et copine mangala tany ny Ambaribe tany ny sirama vahoaka amizay prietinareo arongagna anareo tragno andeha io atsika ty anareo miagna solution anareo gogo anareo critiquegna anareo meloko nino fo raha tianareo to zay na croiser les bras tsy mamango amy zokibe sy ny forongony zegny zay tsy miaro vahoaka zegny raha mahazo olobe eritreretra tamin'ny 1970 ro nahazo place io donc talohan'zegny ro fa niasa tamin'ny société io ary noho ro fa ela amy société na miagna ro amle haky droandro fa navita be tamin'ny société ny andro andeha roasinao ny andro andeha prietinao non azalahy toujours za ho dada igny natao menotinety nitondrasina izy baka somia nandeha amy prison ambanja non olombelogno zala zegny zao tsisy fagnadiadiagna non azovy gendarme nagnano zegny na ino tsy ataonareo fagnadiadiagna azovy ny baiko izy na ino tsy atao fagnadiadiagna non vita io parce que tsy cravaté le papa tsy mianatra tagny andafy fa aloha de inany tsy fihinany n'importe quoi de tsy taitra anao raha zao efa zanako nianatra momba ny tourisme materaka anao dada io za mety ho zafy ny faefatra za matoky zany za sorany dada igny ino e volaniko aminareo anareo vorery mamoriry vahoaka zegny raha henareo anareo vorery andegnino koa nareo zao naregny raha igny de raparapa koa nareo zao io magnavaritra atsika diogo tamy fin de semaine igny nagnano fety ry zalahy TGV ry orange ry mandariny ry voangisay fa natopotopoky teto raha igny jusqu'à amy labasondreo jiaby orange tampoky nangala fivolagnana midomisioniavanareo planche à voile akory anareo zio fa vita lalagna mandeha Joffreville noho ny fitsonjovan'ny président ny fizahavan-tany anao boka sady fa tsy minono boka anao fa tsy misolelaka fa tsy haiko hoe kiny placenao planche à voile table repassé Jocelyne Maxime velombelogno koa boka anao io anao narary igny anao zao janga velombelogno koa ndraiky dodoko tsy ampinao igny normaly anareo nagnaboatra lalagna Joffreville fôtony tragnonareo agny
vola mbahoaka na hodikodignareo io vola stady io nagnamboaranareo tragno lalagna Geoffreyville niany zay Diego tsy stady vola stady Jocelyne no anao ndraiky vadinao stade manara-penitra nde tsy ampy mesure normal fifatsagna amenao ro terrain tragnonao agny ninananao vola mbahoaka ny Diego tragnony tsay Christian agny ninanandreo volan'ny gouvernement malagasy ke niananao ndredrebreby zay hoe fa vita ny lalagna mandeha Geoffreyville dadilahinao mandeha Geoffreyville fototra tampotamo anareo teo nagnitsy namboarinareo teo anareo koa tia vahoaka ny Geoffreyville anareo koa tia vahoaka ny Diego anareo koa mitsinjo le tourisme volagninao zegny nagnitsy namboarinareo tsy tamby folo taogno teo anao zany ty volananaka ta moment tio ny ranony jirama vaky tapaka ny ampahalamboetry Diego igny tsy hitanareo fa lalana io tsy lanjary namboarinareo izy niany fotony tragnonareo agny vola mbahoaka nagnamboaranareo tragnonareo ry anareo ne volaniko isan'andro anareo koriky tsy mahevoko mitady koriky tsy mahevoko mitady ma namboary iny lalagna Geoffreyville isoragna président doka io koa président anao baka le 16 andeha amin'ny agny tsika boko mbarigny be ndao ataova koa inauguration lalagna Geoffreyville io zay boka raha endro mate agnomby firy koa io Jocelyne teo boka nareo nanomby roapolo aomby alitra igny firy koa omby angalarinareo fa président avy tokagna lalagna andeha Geoffreyville miaraka amin'ny zanany antaky zanany ministre en tourisme ary niandro momba ny tourisme zany nde Madagascar to tsy hainy histoire ny Madagascar abruti oui anareo sarotro fanafotry nadoso nono nafotraka biberon mbola ampitovody minono koa oh table repassé asa vandesagna vahoaka abokona kaza mavandy razozo racisme i tsy tia côtier mbambaraza he nindra nataony amin'ny côtier famonoagna côtier nataony trotamby folo taogno io raha napetraka anareo toliara io famonoagna vahoaka koa ny hoe zao tontolo zao fa mivola mamoany vahoaka io basy toliara io fa adosoanareo anao boko mivola hoe président mitsinjo vahoaka dadilanao mitsinjo vahoaka mamparary io basy toliara io zegny président mitia zay côté mamoany zay côté nataony parce que izy racisme izy koa izy mahatsapa hoe fa zanany mianatra na era adosoa basy toliara adosoa KMM adosoa Mbatovy point basta anao mila biberon izy io izy ty biberonao zandry mbo miako Jocelyne izy ty baka raha izy minono adosoa raha jiaby zegny o araiky voe maro anapidiranareo chinois jiaby eo io adosoa fa mamono punaise fa tsy anao président ne mangaty atsika Diego président tsy mitia zay Diego fa izy namony zay Diego
province Diego ny voneny Rajoel ndraiky Ravatomanga ndraiky Tsay Christian abruti mitezay Diego izy mpiasany secret ny voneny olobe maro maventy olobe tsy grady fa ray aman-dreny marobe nakadaleny Rajojo anao ty resaka retraite ny secret ndraiky sasany natibory zegny anao vola ny Farajoela amty vahoaka ny avaratra tu vraiment anao marary va te soigner Jocelyne mitie i vahoaka ny Diego izy zay hainy fidimerane 67% et quelque ndegadegna pour rien anao boko mankadala zay eto bandy abruti vavanao fodia Jocelyne Maxime anao tokony midémissionne amin'ny Diego io modia faratsio an-tanina avianao agny babanao bakagny ty tsy miala lavitra eto ty boka slogan ity symbole nakany ndraiky Rajojo boka ty anao miala amin'ny Diego io modia faratsio agny an-tanina avian'ny babanao agny fa tsy anao ndeha hagnano mahafara anao misy jery mahay aminay Diego io anao mamono tanànanay Jocelyne bandy abruti lalagna Zofreville voamboatra fa vita izy io normal tragnonao ndraiky tragnony Tsay Christian mbaranareo tsy hitan'olo izy io fa naboakako teto par satellite misy tragnonareo roy naviany io rano mandalo anosimbary miboaka magaga iny maiky tanàna jiaby parce que rano iny navilinareo aminareo ambaranareo tsy hainay ma zegny raha koa mampanjary vahoaka toujours idiranareo tsangananareo Jocelyne haiko aminao trakanao fodia anao teo fa namody traka vahoaka fa tsy mivolagna anao fa anao zao velombitagna baka anao koa foagny lohany makamba Jocelyne karaha ataony Jacky boka fa nanginy fanazo rationany iny fa nangala droite incroyable tsy megnatra reo mavandy efa noho ny vahoaka noho fitsinjovagna vahoaka fitsinjovagna tourisme voamboatra lalagna Zofreville tragnonareo nagnamboaranareo zo tellement rano baka cascade agny na vilinareo miditra aminareo igny fatry magaga igny jusque anao mahazo mavagnona agny vita rano meky nefa nanao taloha mandalo amin'igny anao raha vravy hitanao tanimbary mahitso raha jiaby maniry no nidiranareo dahalo mahamay masantoko reto meky tany jiaby na vilinareo rano agnabo hene kondraha igny hitane fa zay kazabadoigny anao tsy mahay Diego mandilitra za Jocelyne koa mbola fatry Zofreville magaga ny osimbary zisaka agny jiaby igny anao tsy mety marisy za maiky tany jiaby ry henao naviana agnaran'ny tanàna io nosimbary za mampianatra anao teo tsara ny jary rano sao tsy hainao tanànako haiko Diego zay tsy tokony hijaly rano fa noho ny pression rano egny nampidirinareo agnaty tragnonareo io tuyau be na mitondra rano baka amin'ny cascade mandeha amin'ny Jirama io normal pression tsy avy agny mba mianara zala andeha mba robetsika marigny izy baka fatany lavogna koa Rajojo les 16 andegnino amin'ny agny manao les 16
anao kaza mampisoma jerinao tompony zozo anao koa nene isan'andro marandray matsangariva hodiny dokotera anao minemba rubio ndraiky ravatomanga ndraiky leongy ndraiky reto détectivenao aby reto ry tsilanim-pani ry loup-garou ry masody jiaby regny fa ene détectivenao reo MC jiaby anao mambaranao tsy hitanenao avy amin'ny ambarubeo magnano casquette ndraiky linetinao ene koa anao isan'andro niany anao ndegnanao nosy aminay efa président avy le 16 on s'en fout nevia zay ko tsy malemba iny za raha raiky mivolanko aminao raha zozo anao nagnasary nikoragna tamin'ny Macron resaka visa Mayotte, la Réunion, Comores, Maurice, Seychelles, les îles. Mba petraka fagnontaniagna aminao apitraha a ministre ny intérieur anao hoe mba hitanareo tsapanareo ro vazaha magnambanimbany vahoaka lany visa lany séjour a Madagasikara tsy sakinareo roasiny nefa ny zanaka gasy mianatra diandreo andafy roasiny zanaka gasy mamely tegna la Réunion roasiny mamely tegna Maurice roasiny fa ny eo amintsika koa sakinareo roasiny masaka mivolagna anareo mpitondra reto ro mafia aby eo io miaraka amin'ny président tribunal eo io azo viagnarany araiky igny adignako baka zay matsiavy izy ambaraza chefny mafia aby eo Diego misy sakinareo roasiny ro italien aby reo mafia reo parce que mafia miaraka aminareo tsy nifangatanao ny ampatsara zanaka gasy mba ndeha ivelany problème fa diovatry enyky tanànanao anao va ndeha mitsaka antany hafa zegny ataon'olo mampiasa koko anao tsy mba nisy hoe ary ainareo zao volotony ry opérateur économique ry star parce que ry sy mahaventy sy ny firongony regny mabotinany regny tandrignasany vola ry big MJ sy ny firongo maboty regny tandrignasany vola barbo regny n'importe quoi anao koa ty asagnano asanao na asanao anao DJ miala mipodiana magnano DJ anao boko mibalabala miaraka amindreo mabotinao barbonao reo fa aza vahoaka andesinao anaovagna l'escalier ary andeha amin'ny Ambaribe andeha avandy za mivola aminareo vahoaka ny Ambaribe atsika fa zatry mahita izy ao isan'andra vavanazy fa mivola azany tranquille plus que Ambaribe Antananarivo oui normal fa mbo avy andranao tsy ho tranquille Ambaribe za zanaka Ambaribe volana zay mbo avy tsy maha tranquille anao ndraiky vady aman-janaka anao Ambaribe eto za mampizanao topitany anao sa topitany ro olo miaraka aminao ro sa za topitany za finitany mivolagna zegny eto mbo avy andra tsy hiadagnanareo amin'ny Ambaribe io fataova magnasary magnano casquette izy hitanareo io mirenireny Ambaribe amin'ny casquette ndraiky linetiny anao mamvolana zay draba fa tsy nianao za avy le 16 zay mijeranao amindray maray tsy mijeranao kony velo tegnanay ny important aminay fa tsy ny fiavianao ke eto za mitodika aminareo pisolelaka pinona Ambaribe aby reo nareo amin'ny OMC tsy ako OMC reto ataova karaha nataony Antananarivo koa Ambaribe pindara riba jiaby sisiny lalana trottoir jiaby diova fa avy asidilahiny Macron zanaka Sarkozy ho avy Macron avy any Antananarivo natao zegny magnino atsika tsy atao zegny isaky izy avy eo diova tanàna
pindara riba jiaby, tranokatsika moron-dalagna jiaby pindara, lalabe sasa aleva pompier-ny aéroport mitifitry lalabe igny magnadio lalabe jiaby. Fa ho avy zanaka Sarkozy, asidiny Macron, raha Jojo Toto zegny tokony ataotsika. Président ameko solution anao anao tokony magnambara loaloha, anao koa fa misy tany mboanao Madagasikara, na anao andeha Toliara na anao andeha Diego, afambaranao sandra reto pisolelaka pinononao reto, avy za telo daty karaha io pindamin-dreo tanàna jiaby madio, milamy madio eto Madagasikara. Président madio Madagasikara, anao koa magnano zegny ko ataonao karaha nataony Macron anazy igny, madio Madagasikara. Zay tany mboanao no mivola enfin, oh là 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 là. Fa dommage fo le izy kaboneny Tamatavy, madio ivelany fa agnatiny tsy mamango. Dommage fa samy tsy marano tsy manana madio. Andeha vandy sa anao zio koa nampavy sambo araiky sambon'ny zanakanao ministre en tourisme igny, sambondreo baka Dubai regny, karaha nataonareo teo nandeha nangala nosy mitriombo koa nareo nagnondrana volamena amy glacière conteneur igny na tokonareo tagnatin'ny sambo igny. Sa zegny koa dianao parce que anao fa nandeha nizabaka tary Iranja tary ndraiky Zora Asanali, zay kazabadoenao azonao zay tsy voampitsinjaka anao fa rythme anao cadence anao fa hainay dianao andeha Mbaribe andeha avandy. Sa andeha vandy amin'ny vahoaka fa hoe mipetraka panneau solaire 24 heures, aboko andeha ataonareo karaha panneau solaire ny Majunga koa, poagna koa marefaka mare andeha findra ambanja koa, fa hoe andeha agnapetraka panneau solaire ny ambanja azala mafy antegna koa tsy managny gosanambady. Président anao kaza manapaka tokiky olo fa anao noragna mpanonga tension'olo aminay avaratra igny. Andeha avandy koa anao zao panneau solaire aneo 24 heures io abako amizay andeha ataonareo karaha ny Majunga koa, izy fa tsy hita fo losa tsara aby asa fo panneau solaire andreo ta Majunga, izy nalefa aminay Mbaribe ao, abako amizay atao fa hoe anazy panneau solaire zay Mbaribe boko fa paripare sandra nareo be mazava, député d'Arkaoui afamboary jiaby place agnapitragna panneau solaire ny samby rano, fa après quelques jours koa poagna koa reky Mbaribe afindra aminareo samby rano. Tiako zalanao président, zay président may magnano film zala. Bon amaragnako izy resaka impôt ambaribe, atsika jiaby nambarako teto reto chef de centre ny contribution na ny service d'impôt à Madagascar reto volanako aminareo ny mafia, ro mafia parce que ro mpagnodikody volam-bahoaka. Le araiky nazo dossier baka za ty baka amin'ny ex DG ny impôt ny Madagascar taloha, nagnontaniako nazavainy ary nazava. Monsieur Daoud Ntsay, anao baka zao chef de centre ny Mbaribe, azakadalegna vahoaka resaka impôt, kazakadalegna vahoaka resaka impôt Daoud Ntsay, fa boakako eto lalagna finy impôt, ex DG ny impôt nagnamia za lalagna ty, izy nagnazava misy ny atao hoe prescription amin'ny impôt. Anao zay olo nianatra Daoud Ntsay, chef de centre ny impôt Mbaribe, prescription amin'ny impôt.
fa teo DS fa nazon'azy teo ndraiky table repassé anao tara anao ka ty resaka impôt ty baka koragnesiko eto zandry ho atsika malagasy jiaby tandrignesa amy service des impôts misy ny atao hoe prescription. Io prescription io au-delà de 3 ans anao koa fa tsy nagnefa tsy managna lalagna ary tsy azonao ataony service des impôts mitaky anao impôt ampodiko misy ny atao hoe prescription amy service ny impôt lalagna andreo zegny. Au-delà de ça zegny koa ohatrandraha 3 ans anao tsy nagnefa tsisy droit service des impôts mangi-pagnefa anao 6 mois 6 ans 7 ans 8 ans 10 ans 20 ans tsisy droit. Mialatsiny aminao Daodintsay e asa batoenao vahoaka fa izy koa iro chef de centre amitsika Madagasikara aby eto nandeha konkongotra amitsika ke nititaky atsika vola ny impôt 3 ans 4 ans 5 ans 10 ans 20 ans dikan'izay vola ndidrika amin'ny posindreo aleva ho ny vahoaka ampotiko dès le début amy service des impôts misy raha atao hoe prescription. Au-delà de ça 3 ans ny ohatra tsy agnatin'ny lalàgnandreo zegny hoe andeha pagnifagna ke 8 ans 10 ans 9 ans 4 ans 100 ans ke andeha takigna impôt non aza batoegna vahoaka Daodo. Donc anareo le olo nitaregny taminaka maromaro anareo nitaregny taminaka nangalandreo vola million tsy haiko 120 millions ry sasany tsy haiko 4 millions ry sasany mitambara anareo solution nameny DG ex DG ny impôt za hoe aseva mitambatra reo zoky be magnano taratasy misigné mitory amy tribunal chef de centre mamafa fotony reo olo tsy nazo quittance tsy nazo reçu nampagnifainareo impôt plus de 3 ans lalagna zegny ndo zahava Daodo anao koa fa matra za Daodintsay chef de centre ny impôt ny Ambarivo be fa agnatin'ny lalagna anareo code général ny impôt misy raha zegny izy aminakaty tsotsy anao mahina anareo magnambany vahoaka karaha io président Razozo ndo zahava raha zegny anao ndeha aminay le sezitra andeseky ranomasy ndraiky nagnano bain de soleil aminay ao fa zahava raha mentsaiky amy vahoaka ty chef de centre io fa ela ny volaniko anareo navy io andeha ngoro-karena sans portefeuille baka tan-tsuit agny balabala navy eo fiesier la tetinay oh lalagna samy nianta Daodintsay fa tsy zambaky anao amizegny. Donc ry vahoaka malagasy koa ny chef de centre nagnano anareo plus de 3 ans ke nitaky vola aminareo impôt nandena million manaova taratasy mitambatra signature tory amy tribunal fa mitsoty izy parce que io vola lendreo après 3 ans anareo tsy tokony magnefa raha io vola nidrika amy posindreo c'est normal anareo tsy namendreo quittance tsy namendreo facture tsy faly mamalia tsy ravika ia za fa za tsy magnasitriky raha vahoaka naka noir sur blanc
ke zegny izy ry vahoaka malagasy isorako anareo nagnaraka ka hatramin'ny farany za teo nampagnategna anareo hoe le resaka lalàgna ataondreto mavretra zay boka agnarandreo ty aminay baka Mandritsara agny mavretra reto officier généraux sy ny forongony reto nisy koragna nataony ngahy Tonique Roberto fa navy eo raha io hitako nalefa Andrizalabaka Tananarivo agny ho publieko amin'ny Facebook nakao atsika jiaby mitandregny nino volagna nataony ngahy Tonique Roberto mikasiky reto manamboninahitra reto magnano velomanareo jiaby za ciao bye